Kalokohan ang pagkakasipin. Hi, Bronny. Bronny! Thank you so much. Hi, my babe. Caterpillar, hello. Hi, JM. May bata sa likod. Nakikita ba, guys? Nakikita nyo ba? Hindi naman, di ba? No name. Hi, thank you sa pag-like. It's running up the main. Try mo, Mr. Wrong. Paano natin malalaman? Di ba, Jo? Jo. Hello, Jo. Hi, Casper. Hanapin Casper dito eh. Hello, Stan. Stan. Bell kasi, Bell. Ilocana ka, gaya mo. Yes. Yes, babe. Ilocano ka din? Ilocano ka ba? From? Kilala ka naman. Maalat, pre. Uray siya. Tagatno ka? Tagatno ka po. Alat. Alat. One star niyo muna kasi ako. Santiago, Ilocos Sur. Okay. Malapit lang. Ang ganda ng dagat dyan. Hindi maalon yung ano. Pero dito kami ng Hawaii. Ay, oo. Alam ko. Joke. Thank you, Mr. Ross. Nakapag-RC ka today, ha? Sikasan ka ba dito? Tago din, bossing. Gateway, boss. Siguro break time mo, my babe. Di ba? Agasite. Talagang layo. True, pero ang layo mo naman. Iniwan mo ako. Joke lang. Haan. Kanya nga haan. Panyagan na panyadan tingnan mo. Paya. It's running for me. My life is out. Surrender now. I give you everything. Magandang birthday. Naawan ti RC. Abay karod di ka naman. Pagbagak agwa ka. Piso. Wala. Sabi mo wala. Kuya na eh. Makikita. Come with me. May tae ako. Saan? Hello, Tamagi. Ay, 111. Hi, Adik. Adik ka ba? Sa akin. Hi, Eman. Shawi.
ka naman. Paano ba sumayaw? Thank you, Mr. Ro. Ganda ka nga po ng iwan. Bakit iniwan ka ba, JR? Aray mo. Hi, Rasper. Ryan J, hello. Okay. Dok, kinukuha na tayo ni Lord. I-guess mo, babe. Oh, shadow. Guess what? 18? Namumukha ba akong 18, guys? No, hindi naman sa 24. Ate ko. Hi, George. George. Hulaan nyo. Hulaan nyo. Hi, Shizu. No. Galaw-gaw. Kiss kita. Joke lang. Hi, Tolly. You're good. Hi, pretty. Hello, Uno. Uno. Oh, no. Hindi po tama yan. Lower. Lower. Your goodness is running after. Hi po. Hi, clown. Guys, kalma. 18 pa lang ako, guys. Hala. Anong nangyayari? Hello. Hello, good afternoon, Romeo and Juliet. Guys, 20 pa lang ako. That's my... Diba, sumaway pa. Hi, Kukim. Thank you. Hello, Kukim. Taurus, hello. Totoo, totoo. Ay, babe, babagsak naman dyan. Hi, Ron. My first. Thank you for like. Ano, Kukim. Nakakanani? Ah! Wow! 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 Bumawi siya, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Hi, JR. Ay, hindi sa pag-follow. Sabi ko sa'yo eh.
Go guys, pa-3 star nyo nga ako today, please. Hi, Miguel. Miguel. Hindi ka nakapag-RC ano, babe. Hello, babe. Isa pag-follow. Hi, Optimus. Andyan ka pala. Or kakarating. Wala ka sinabi. No, walang sinabi. Sabi ko kanina, try mo pa. This is fun now. It's fun now. Hi, Optimus. Kala ko pa naman spender kita. Yes, daw. Ay, hindi ko narinig. Bakit? Hello, girl. Thank you, JR. Hi, Nan. None of the above. Was. Was. Wasawas. Tanda ka na pa. Init na ba? True. Di mo ko binabagsakan. Thank you, Nan. Hi, Neil. Sinisipot ako, guys. Agpanatungan ako. Sa Tagalog, ti agpanatungan. 1.6. Hi, Joros. Kalbo, saan ka galing, kalbo? Manuel Hectaria. Hectaria. Anong hektarya? Sinisipot. Gusto nyo ba? Sa inyo na lang. Sinisipot, tas ano? Thank you, Espen. Thank you, Espen. Wow, incredible. Sa akin. Four beans for 2 star. Pagsak mo na yan, Mr. Rome. Guys, di ko alam mag-dance. Ano nga, ano nga. Di ba, naging 300. I love God. Hello, cute. Sorry, hindi na nasagot ko sa'yo. Tumawag. Ano ba ito? Hi. Sorry, I went to ours. Awan na batin? Di balik mo eh. Hello, Charles. Charles. Char. Char. Panahon. Hi, Izar. Thank you sa pag-follow sa Charles. Charles. Mikey, hello. Ewan na batin.
Chris Eyes, hello. Shiny. Ay, sorry. Excuse me. Diba? Tut mo kami na. Ino. Ayan, ayan. 5 na. Balik. Carry na, carry na. Hi! Thank you, Mr. Ro. You're right. Sana Lucho. Sisuke. Hello. Sasuke. Alat pa, boss. Kalbo, tahimik ka dyan, kalbo. Ginagawa mo dyan.